Iha ne'ebé ó halot ó-nia soin, iha fatin ne'e ó sei tau ó-nia laran. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, hamutuk ho ha'u iha programa Haburas Vida Espirituál, iha epizódiu 706. Mai ita bá haklean hamutuk mensajen Evanjellu Domingu 19, tempu komún, tinan C, ne'ebé lori ita bá haklean sentidu moris nu'udar ema sarani ne'ebé hatene tau laran metin iha Maromak, la'ós iha rikusoin. Ema sarani hatene halibur rikusoin ne'ebé la mohu no dura ba nafatin. Basá, Maromak haraik mai ita sasán i rikusoin iha mundu hanesan instrumentu atu ita uza hodi bele moris no valoriza moris. Rikusoin la'ós hatodan moris, maibé hakmaan moris. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Rikusoin ne'e sasán ne'ebé ita ema iha ba, nu'udar meiu ne'ebé ita uza hodi dignifika moris. Rikusoin la sai fin ba moris. Mensajen Evanjellu Domingu 19, tempu komún. Jesus Kristu konvida ita no korrije ita-nia hanoin no ita-nia fuan atu labele belit metin iha rikusoin nia sasán. Basá, wainhira ita-nia fuan belit metin iha rikusoin nia sasán, dala wa'in halo ita foti an, loko an, no hadook ita husi Maromak no ita-nia maluk sira iha moris hamutuk. Ema nia fuan labele hela metin iha rikusoin, maibé tenke hela metin iha Maromak nu'udar rikusoin hotu nia hun. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Buka Maromak nia reinu uluk liu no primeiru iha moris, buat di'ak wa'in sei suli mai iha ita-nia moris. Maibé, buka rikusoin uluk iha moris, fasil liu halo ita dook husi Maromak, no dook mós husi maluk sira iha ita-nia moris loroloron. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Realidade moris hatudu katak, dala wa'in rikusoin i sasán halo ita ema sobu malu, fahe malu, kontra malu, ibun malu, hatún malu, kompete malu, gosip malu, no ikus hamosu problema iha ita-nia moris hamutuk. Tanba ne'e, maun-alin sira hotu, haree-na'in no rona-na'in, iha rai-laran no mós iha rai-liur. Mai ita konsiente ho liafuan Jesus Kristu nian iha domingu ida-ne'e, ne'ebé hanorin ita atu tau laran iha Maromak, la'ós iha rikusoin i sasán. Iha de'it Maromak, rikusoin wa'in suli mai hodi halo ita valoriza moris, hodi lori moris ne'e nu'udar karan kmook ida hodi hasa'e ba Na'i Maromak. Maromak mak ita-nia ema nia rikusoin folin boot liu murak-mean mundu nian. Rikusoin moris rohan-laek hetan de'it iha Na'i Maromak. La hetan iha rikusoin, la hetan iha ita ema. Mai ita hafoun ita-nia hanoin, hakarak hodi hatene hili rikusoin lalehan, atu rikusoin lalehan garante ita ba moris rohan-laek, isin ho klamar, hahú oras ne'e kedas no ba nafatin. Amen.